Tuaisceart na ghfuil na dlíthe céarna a bhaim anseo agus atá an alban sa bhrátain bhog agus is asna. Cé go bhfuil Comhionannais páú le foiilne sin Éireann an alban is asna agus sa bhrátain bhog, tan phobal LADT na séchondaigh foiice ar léir, agus iad go fáile troid ar son a cearta agus ar son Comhionannais. Mar sin, thug mar dearan go bhfuil firste, go dtí mar a hasan chuirsaí san amalaithe. Le fiche focail chuirne nach bháin is Comhionannais é. Bíonn cead ag daoine heteroghréisithe páiste 8 foiile a fásaí bíonn pálatóirí buintúsáid as an religiún agus an chréidú mar chúis le bacha chur na ruí seo ach ní ghlacam na sin mar níl duine ar bí amuon sin a leanan gach eile rial sa bhíbla nó sa chorán nó cabbí leor chréidimh heile atá nuair tá ceannairí na tíre ar a gcuine is rud níos mó sin fecinn tú go bhfuil daoine le cúipt le reachtaíochtaí a chur a bhain a tá géirí stapa chuir le chuid cearta tugann sin aspain muíine réit agus smuoinonn tú le an bhfuil daoine ar mar honan seo. Cé gur féidir dearcar seo maidir le cursaí sláinte nó meorláinte, síim gur fearr ioncair maidir le cursaí cuirt gur cearta atá gceist go na cearta chéanana bhfuil na duine éireach agus atá a gcuil dúsa agus sin an seaasú a ghlacamuid táid a ghlacaún teasamh seo mar tá sé ceart seo fiche 7 ní seo 9 a 7. Dúiltaí an DUP a glú a dhéanú linn ar a drochuir, a réitis a tugadh dúin dúir siad cabbí a bhíle ré acu ar an ábhar gur se ligráit acu hena héin i Stormont. Tuaisceart na ghfuil na dlíthe céarna a bhaim anseo agus atá an alban sa bhrátain bhog agus is asna ach tá an cineál rialta sin agin go déag lá bhfuil agad PC reachtaíocht a chur a bhaim iad haon agus is cineál bacé sin go thuaí an bhótal dearna thuaí sé fríd agus bhí níos mó bhfuil agad feisre i bhór athrú. Is siad an DUP is éan an party a líon an lucht an bac sin. Saola cé go thug agus bheith sé dá rinne ón óchláán mór DUP mar hampla ná ón taobh sin agus éiad éireach agus éad ag fáas an níos go fáil féiseachte agus cai siad é sin a chaneal faoi rún. Mar sin de ar drothúir go gaiithimid a féiseachte go fáil a bheith ag éirí cearta a gin héin.